Apa ya, Wak? Assalamualaikum. Makè dâlâ ngemmès bi' ko' ta' kèra berri'i. Bi' tarètan ko' nyossaè. Berarti matè. Pa', ma' cè' lekkas sè dhâddhina ko' bi' caca.